عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير نبي أرسله، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang mulia, tidak akan berjaya umat Islam dan tidak akan berjaya dalam membangunkan sebuah masyarakat Islam, melainkan kena ada tiga perkara. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون." Hendaklah kamu menjadi umat hok yang mengajak orang kepada kebaikan dan menyuruh dengan perkara kebaikan dan larang kejahatan. Tiga perkara nilah, kalaulah di mana-mana tempat hok yang tak ado orang hok yang nok ajak kepada kebaikan, tak berani nak tegur, tak berani nak royak, semua pakat senyap di atas maksiat. Mereka juga tidak larang kejahatan. Apa saja yang berlaku di dalam tempat mereka, maka mereka hanya senyap sahaja, maka tidak akan berjaya. Kerana hok yang berjaya itu ialah mesti kena yad'una ilal khair, iaitu kena ajak, kena suruh, kena ajak kepada kebaikan. daripada setiap orang Islam mesti bersikap nok kepada kebaikan. ويأمرون بالمعروف, dan suruh perkara hok yang makruf, perkara yang baik. وينهون عن المنكر, dan larang benda hok yang mungkar. وأولئك هم المفلحون, dan mereka itu ialah orang-orang yang beruntung, yang berjaya. Sebaliknya, kalaulah kita tidak ada tiga perkara ini, akan berlaku perpecahan, akan berlaku perselisihan yang teruk. Kerana Allah Subhanahu wa Taala sebut, "ولا تكونوا كالذين تفرقوا." Dan janganlah kamu jadi seperti orang yang berpecah belah, واختلفوا, dan mereka berselisih, من بعد ما جاءهم البينات, selepas daripada datang atau sampai kepada mereka oleh kenyataan yang nyata, oleh keterangan daripada Allah Subhanahu wa Taala. وأولئك لهم عذاب عظيم, dan mereka itu akan dikenakan azab yang besar kerana berlakunya perpecahan. Tidak berlaku perpecahan melainkan kerana mereka tinggal يدعون إلى الخير. Kerana mereka tinggal, tak dok nok ajak, tak dok nok suruh. Suami senyap terhadap isterinya, bapak senyap terhadap anaknya, pemimpin kampung senyap terhadap orang di bawahannya. Maka pada ketika tu, apa yang berlaku? Berlakunya ialah pecah belah. ولا تفرقوا. Hok Tuhan sebut, "ولا تكونوا كالذين تفرقوا." Dan janganlah kamu jadi seperti orang yang berpecah belah. Kerana gapo boleh pecah belah? Kerana Tuhan sebut sebelum daripada ini ialah Tuhan sebut kata, "ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير." Kerana tak ado. Semua pakat senyap, tokse suruh kebaike, tokse ajak kebaike. Pakat senyap habih. Biarkan maksiat berlaku dalam kampung. Biarkan orang sapo-sapo nak buat apa sahaja pakat senyap. Maka pada ketika tu akan timbul apa? Timbulnya tafarruq. Timbulnya pecah belah. Tuhan royak jelah. Sebab itulah kita di hari ni tidak ada perkara yang lebih baik daripada kita usaha supaya semua kita dapat pakat. Tak kira di peringkat keluarga, suami isteri, adik-beradik, keluarga besar, kampung, negeri, dan semua ini adalah satu kewajipan umat Islam yang setiap mereka mesti mengetahui perlunya kita kepada kesatuan, perlunya kita kepada pakat sesama kita. Kerana pecah ialah tak dak benda kebaikan daripada pecah. Abu Zar Al-Ghifari kata, "الخلاف شر." Khilaf, perselisihan itu jahat. Perselisihan itu rosak, punah, fasad. Sebab itulah di antara nikmat dan mukjizat yang Allah Subhanahu wa Taala memberi kepada umat al-Islam ialah, "لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم." Kalaulah kita atau kalaulah mereka himpunkan semua harta di muka bumi untuk nak buat wi orang pakat, tidak mampu mereka boleh buat. Tapi, ولكن الله ألف بينهم. Tapi Tuhan ألف بينهم. Tuhan buat wi boleh pakat di antara mereka, tidak kerana lain, mereka kerana agama mereka itu sendiri. Kerana mereka i'tisam billah, berpegang dengan tali Allah Subhanahu wa Taala. Tapi ada dua perkara. Orang tak boleh pegang dengan tali Tuhan. Tak akan dapat boleh pegang di tali Tuhan, melainkan kena ada dua perkara. Tuhan sebut, "واعتصموا بالله." Hendaklah kamu berpegang dengan وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Dua perkara. hendaklah kamu, وأقيموا الصلاة, hendaklah kamu dirikan solat, وآتوا الزكاة, dan hendaklah memberikan zakat, واعتصموا بالله, dan hendaklah pegang dengan Tuhan. Maknonyo ตัวเชื่อม atau bendo hok nok wak wi kito pakak sakni, duduk di الصلاة, duduk di الصلاة وآتوا الزكاة, kerano kito dapat memberi tulung kepado ore yang lebih lemoh, lebih susoh daripado kito. Sebab itulah umat Islam, umat Islam perlu kepado kesatuan. Umat Islam ialah kito diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa Taala, nikmat hok Tuhe tidok hok menjadi mukjizat kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, ialah nikmat kito dapat bersatu. Tapi nok buleh dapat bersatu tu asas dale kito nok buleh pakak ni keno takwa kepado Allah. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Wahai orang-orang yang beriman, takutlah kepada Allah dengan sebenar-benar takut. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Dan janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan kamu menjadi orang Islam. واعتصموا بالله. Hendaklah kamu berpegang dengan tali Allah Subhanahu wa Taala. واعتصموا بحبل الله جميعا. Semua, ولا تفرقوا. Jangan berpecah belah. ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم. Hendaklah kamu ingat nikmat yang Allah Taala memberi kepada kamu, إذ كنتم أعداء, ketika kamu dulu berseteru di antara kamu. فألف بين قلوبكم, maka Tuhe wi baik, wi jinok, wi rapak. فأصبحتم بنعمته إخوانا, maka kamu jadi bersaudara di antara kamu. وكنتم على شفا حفرة من النار, kamu di tepi birai pintu api perpecahan, فأنقذكم منها, maka Allah Taala selamatkan kamu. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Dan begitulah Tuhe tunjuk kepada kamu tanda-tanda Allah Subhanahu wa Taala supaya kamu dapat petunjuk. Sebab itulah kita sebagai orang Islam kena ingat, kita kena pakat, kena usaha. Dan kita inilah nikmat yang paling besar sekali. Tapi asas hok Tuhe sebut nok buleh kito pege dengan tali Allah ialah وأقيموا الصلاة, mendirikan semaye, وآتوا الزكاة, berpegang dengan memberikan zakat, واعتصموا بالله, dan kena berpegang dengan tali Allah Subhanahu wa Taala. Semaye tempat asas, kito keno usaho. Setiap ore keno bertanggungjawab terhadap salatul jamaah. Setiap waktu kito keno mari semaye di masjid. Setiap waktu kito keno salatul jamaah. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله. Maka adakah mereka hok yang membangunkan bangunan mereka. Kita nak สร้างสังคม, kita nak buat masyarakat, kita nak bina keluarga, kita nak bina apa saja. Tuhan kata, أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان. Kita bangun di atas asas takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala dan ridwan, keredaan Allah Subhanahu wa Taala, خير, lebih baik, أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. Atau orang yang membangunkan bangunan dia, keluarga dia, masyarakat dia, negeri atau negara dia di atas bira tempat lube hok nok rutuh, lebih baik, atau kita sakni bangunkan di atas takwa Allah Subhanahu wa Taala? Tentu kita membangunkan di atas asas takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala dan keredaan Allah, tentu tetap kukuh dan gagah persatuan kita dan gagah keluarga kita, masyarakat kita, semua sakni tu mari sining belaka orang Islam. Kita kena usaha supaya kita jadi sebahagian untuk kita nak mengukuhkan keluarga, nak mengukuhkan kesatuan masyarakat kampung kita. Dan benda inilah menjadi kewajipan di atas kita semua. Dan benda ni tidak boleh dinilaikan. Dan benda ni tidak akan dapat bersatu dan melainkan dengan tali Allah Subhanahu wa Taala, yang ialah kita mencari keredaan Allah dan kita juga duduk dalam garisan Allah. Wa tilka hududullahi fala taqrabuha. Itu hukum-hukum Allah, garisan-garisan Allah Subhanahu wa Taala. Maka kita jangan langgar perintah-perintah Allah Subhanahu wa Taala. Tak dok doh kita nak buat wi orang saat ni tu jadi molek. Iaitu di masjid sahaja. Di masjid sahaja untuk nak melahirkan, tak kira apa sahaja. La masjidun ussisa 'alat taqwa. Tuhan kata, "Fala taqum fih." La masjidun ussisa 'alat taqwa. Sesungguhnya masjid yang dibangunkan di atas takwa. La masjidun ussisa 'alat taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fih. Semenjak pada hari mula-mula Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa di Madinah sana itu, ahaqqu an taquma fih, dalam masjid sana, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Dalam masjid itu ialah ada orang-orang lelaki yang suka nak membersihkan hati mereka. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Dan Allah Subhanahu wa Taala suka pada orang yang bersihkan. Yang kedua, yang saya ingin sampaikan kepada kita di hari ini ialah setiap kita kena bertanggungjawab terhadap masyarakat, khususnya orang-orang hak jadi pemimpin, khususnya orang hak jadi pemimpin di peringkat masjid, ahli jawatankuasa masjid, maka kewajipan mereka hak mula-mula sekali kena fikir nak wak lah mano nak wi orang semaye di masjid Allah Subhanahu wa Taala. Kerana tak dok tujuan yang lebih besar kita diciptakan dan Tuhan buat kita, tak dok benda lebih besar daripada supaya kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tuhan royak siap dah, tidak diciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka sembah. Sembah kepada aku, sembah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kita baca Fatihah setiap hari, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkaulah kami sembah, daripada Engkaulah kami minta tolong. Semua itu ialah menunjuk di atas bahawa benda ni penting sekali. Tak ada tujuan yang lebih besar daripada kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi tugas semua kepada kita dan orang yang cuai, orang yang cuai, orang yang tidak peduli akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Taala di akhirat nanti. Tuhan akan tanya, "Innas sam'a wal basara wal fu'ad, kullu ulaika kana anhu mas'ula." Tiap-tiap, nah, tak kiralah. Innas sam'a, sesungguhnya pendengaran, wal basara wal fu'ad, hati, mata, tak kira semua. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua akan ditanya kita. Wa man azlamu mimman dzukkira bi ayati rabbih tsumma a'rada anha, inna minal mujrimina muntaqimun. Dan mereka yang telah diberi kepada mereka itu peringatan. Dengar dah orang duk royak, tsumma a'rada anha, kemudian tak dak nak peduli, tak dak nak peduli, maka inna minal mujrimina muntaqimun, maka kami akan balas mereka itu, Allah Subhanahu wa Taala sebut. Sebab itulah kita semua di hari ni kena usaha jadi pemimpin. Dua perkara hak besar-besar. Pertamanya kena usaha nak wak lah mano wi masjid kita banyak. Nak wak lah mano wi orang pakat ingat pada Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua ialah tugas pemimpin ialah islah, iaitu perbaikikan di antara orang-orang Islam. Kalau ada perselisihan, contohnya, kalau ada perbalahan di antara mereka, maka itu tujuan tugas yang besar. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Kita kena islah, kena baiki. Benda inilah benda yang lebih penting. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahu li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير نبي أرسله، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang mulia, nanti sekejap sebentar lagi kita akan lantik ahli jawatankuasa masjid. Oleh itu, masing-masing pakat tunggu dulu menjadi saksi. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "ولا تكتموا الشهادة." Janganlah kita tusuk saksi, sembunyikan saksi. Apabila seorang sakni itu memang layak untuk menjadi pemimpin barisan depan, nak membawa masyarakat kita, maka kita kena tunggu jadi saksi. "ومن يكتمها," dan siapa hok sembunyi saksi, "فإنه آثم قلبه," dan dia itu orang hok tak molek hati, dosa di hati dia. "والله بما تعملون عليم." Tuhan tahu semua apa yang dia duk buat. Oleh itu kita tunggu dulu. Sebentar lagi sudah semaya. قال الله عز وجل ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.